Pandemi COVID-19 telah menyebabkan banyak disrupsi dan tatanan bermasyarakat sehari-hari. Kasus pertama COVID-19 di Indonesia terkonfirmasi pada 2 Maret 2020. Sejak itu, jumlah kasus di Indonesia terus mengalami peningkatan. Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 kembali mencatatkan rekor tertinggi. Kasus positif virus corona di Indonesia tembus 200.000. Kasus COVID-19 di Indonesia seluruhnya telah menembus angka 557.887. Meski demikian, hingga saat ini masih ditemukan keterbatasan dalam melakukan testing COVID-19 di Indonesia. Rekor baru kasus COVID di Indonesia selalu dibarengi dengan rendahnya angka testing spesimen dan jumlah orang diperiksa. COVID yang merupakan gabungan dari kata cough atau batuk dan COVID-19 berupaya untuk mengatasi masalah ini dengan melakukan pengembangan teknologi untuk pre-screening berbasis analisis suara batuk. COVID adalah aplikasi website yang dapat diakses di mana saja dan kapan saja untuk pre-screening COVID-19. Melalui model artificial intelligence yang kami bangun, COVID dapat membedakan suara batuk COVID-19 dan batuk yang bukan COVID-19. Pemodelan ini kami dasarkan pada data suara batuk yang kami ambil dari Rumah Sakit Universitas Indonesia mulai bulan September 2020. Hasil validasi model awal kami menunjukkan akurasi hingga 61% bila dibandingkan dengan hasil RT-PCR dari swab pasien. Kedepannya, kami akan terus meningkatkan akurasi model screening ini serta mengembangkan model screening COVID-19 berdasarkan suara bicara.